Айдарты Фатимӕ сабийӕ йӕхицӕн сӕвӕрдта нысан хорз ахуыргӕнӕг суӕвын. Педагогон училище каст куы фӕцис, уӕд ӕрбаздӕхт йӕ уарзон Цыколайы фыццӕгӕм скъоламӕ. Уӕдӕй абонмӕ ӕвӕллайгӕйӕ кӕны рухстауӕн куыст. Ӕмткӕй райсгӕ рауагъта 14 фӕлтӕры скъоладзаутӕ. Йӕ равзӕрд дӕсныйадыл фӕсмон никуы фӕкодта. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Фидӕн ӕнцайы ивгъуыды уидӕгтыл, ӕмӕ йӕ фарны уидӕгтӕ фидар кӕмӕн сты, уымӕн йӕ фидӕнӕн дӕр фӕцудынӕй тас нӕу. Ахӕм арф уидӕгты ауагътой Цыколайы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзау Айдарты Фатимӕйы зӕрдӕйы йӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ. Сабийӕ йӕхицӕн сӕвӕрдта нысан хорз ахуыргӕнӕг суӕвын. Фатимӕ 1966 азы каст фӕцис педагогон училище ӕмӕ ӕрбаздӕхт йӕ уарзон Цыколайы фыццӕгӕм скъоламӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццӕгты тынг ӕфсӕрмы кодта. Ӕрлӕууыд йӕ ахуыргӕнджыты ӕмрӕнхъ. Тынг ӕхсызгонӕй ӕрымысы Дзансолты Розӕ ӕмӕ Будтуты Сулейманы. Уыдон ын ӕххуыс кодтой йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынмӕ. Уыдоны фӕзмгӕ йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр уӕлдӕр кодта. Сувӕллӕнттӕ ку уарзай, ӕнӕкӕрон уарзтӕй ма сӕ хӕццӕ дӕ ку сфӕндӕ кӕнай косунмӕ, удта гъӕуама архайай дӕ куст хуӕздӕр куд уайа, уобӕл. Ма си уӕд хъӕбӕр устур ахургӕнгутӕ адтӕй, хъӕбӕр цитгин ахургӕнгутӕ адтӕй. Мӕхеуони астӕу цӕун дӕр нӕ фендеуиан, атӕ хъӕбӕр зундгин ӕнцӕ, ма нӕбӕл ку не мвӕрсунцӕ, мах ба уотӕ ку нӕ косӕнцӕ. Ма сӕ Хуцауи сарази уӕд амудтонцӕ нин. Амудтонцӕ нин, ма ни ахургӕнгутӕ рауадӕй сабургай, хъӕбӕр сабургай. Нӕхемӕ нӕ ниццан, фал нин куд амудтонцӕ, хеуомӕ байгъустан. Советон дуджы йын фидар бындур ӕвӕрд кӕй ӕрцыдис, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй йӕ урокты пайда кӕны нырыккон технологитӕй. Уӕдӕ нӕ зивӕг кӕны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй цы алыхуызон дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ саразынц, уыдонмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕг райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕджы хӕстӕ ӕрмӕст фыссын ӕмӕ кӕсын сахуыр кӕнын нал сты. Хъуамӕ хорз арӕхса нырыккон технологитӕй. Арӕх ахуыргӕнӕгӕн ӕрмӕг афтӕ стыр вӕййы, ӕмӕ дзы бахъӕуы сӕрӕндзинад равдисын. Фӕццӕуӕн къурситӕмӕ дӕр фӕййахур кӕнӕн, зонундзийнӕдтӕ нин дӕттунцӕ. Ма ку рцӕуӕн, удта ес нӕмӕ метод объединения дӕр, ӕндӕртӕ ма уоми ба открытый уроктӕ дӕр дӕттӕн. Ма мин ӕхцӕун фӕууй, ку ни рауайуй нӕ урок дзӕбӕх лӕвӕрд. Хеуомӕ устурдӕр хуарз нин нӕ фӕууй махӕн. Фатимӕ советон дуджы цы бындурон зонындзинӕдтӕ райста, уыдонмӕ гӕсгӕ райста ног фӕлтӕрддзинад. Рауад дзы тыхджын ахуыргӕнӕг. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ бахъуыд раивын Цыколайы дыккӕгӕм скъоламӕ. Ам дӕр йӕхи равдыста хорз кусӕгӕй. Мӕ бон ачи ахуыргӕнӕгӕй уотӕ зӕгъун ма а цардӕй а скъола, а цардӕй сувӕллӕнттӕн фулдӕр раттун, ма имӕ ку фӕббадун, уӕддӕр алли хатт дӕр есте нӕуӕгдзийнадӕ фӕййинун. Ӕма ес ӕхе методикон гъуддӕгтӕ. Мӕхецӕн дес фӕккӕнун. Айӕ уони гъуди кӕцӕй ӕркӕнун. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Мӕхӕмӕты чызг рауагъта 14 фӕлтӕры. Ӕхсызгонӕй сӕ ранымайы, се ппӕт дӕр номӕй-номмӕ, алкӕмӕн дӕр ӕй зӕрдӕйы ссардта бынат. Уӕлдай ӕхсызгон ын у, бирӕтӕ дзы царды уӕрӕх фӕндӕгтыл кӕй ацыдысты. Дзырдӕн зӕгъӕм, Бичегкуты Маирбег, Хъайырты Валери, Хуасдзауты Алинӕ, Ирыстоны бирӕтӕн зонгӕ нӕмттӕ. Ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ мидбылхудгӕ бафтыдта, иу фӕлтӕр иннӕйы ивы, уӕддӕр сывӕллӕттӕн кӕддӕриддӕр сӕ уарзон предмет у математикӕ. Ацы аз фыццӕгӕм скъолайы Фатимӕ кӕй ахуыр кодта, уыдон каст фесты скъола, фӕлӕ нӕ рох кӕнынц сӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы. Фатима Магометовна нӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕй ма не гас дӕр хъӕбӕр берӕ уарзӕн. Иснахур кодта, гъуама ӕгас ахурдзаутӕ дӕр чи зононцӕ, уомӕн нӕхе куд дарӕн къласи, гъӕунги скъолай, уомӕн дӕр. Ахуырдзаутӕн зӕрдӕ балӕвар кӕнын, зонындзинӕдтӕм фӕндаг бацамонын, хорз удыгъӕды хицӕуттӕ ӕмӕ сӕ патриоттӕ хъомыл кӕнын уыдон сты ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕстӕ. Фатимӕ Магометовнӕ дӕр ууыл ӕфтауы йӕ ахуырдзауты. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.